מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף ט"ו עמוד א'. לאמיר הייבן דף י"ד עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. אבל אסור בתספורת. די גמרא גייט יעצט ארום רעדן דינים פון אבילות, דינים פון נידוי און דינים פון מצורע. זענען זיי יא די זעלבע הלכות? איז דאס נישט איבעראל די זעלבע הלכות? ווי ווייס איך אלעס? לאמיר אנהייבן יעצט מיט אבילות. אבל אסור בתספורת. א אבל טאר זיך נישט גיין שערן. דאס הייסט יעדער איינער ווייסט, א מענטש וואס האט פארלוירן איינער פון די זיין קרובים, דארף ערהאלטן דיני אבילות. א טאטע מאמע, א ברודער א שוועסטער, א זון א טאכטער אדער א פרוי, דארף ערהאלטן דיני אבילות. און פאר דעם די ערשטע דרייסיג טעג קען ער זיך נישט גיין שערן. ביי טאטע מאמע, אבילות האלט זיך לענגער, און דעמאלס דארף מען האלטן די דינים, ביז מענטשן קומען צו און זאגן דעם רבי איד, דיין האר איז שוין צו לאנג דארף שוין גיין זיך שערן. אויף דעם זאגט גמרא פון ווי ווייס איך דאס? מדקאמר להו רחמנא לבני אהרן, דער אייבערשטער זאגט פאר די בני אהרן נאכדעם וואס נדב און אביהוא זענען אוועק, שטייט אין פסוק, ראשיכם אל תפרעו, ענק זאלן נישט גיין לאזן וואקסן ענקער האר, מכלל דכולי עלמא אסור, זעה איך די היתר געווען דווקא פאר זיי, אדער די ציווי גאר געווען דווקא ביי זיי, מען שטייט יעצט אין די שמחה וואס מען בויט אויף א משכן, מען לייגט עס אוועק א בית פארן אייבערשטן, יעצט נישט די צייט פאר אבילות. און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער פאר זיי, ראשיכם אל תפרעו, און ווייטער זאלן זיך נישט צערייסן די קליידער, די גאנצע פסוק, די אלע הלכות וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר זיי דאס אנדערשט. מכלל אבער קען איך לערנען פון דא אז דכולי עלמא אסור, פאר יעדע אנדערע אבל וואלט געווען אן איסור און אוודאי זיי טארן זיך נישט שערן בשעת אבילות. גייט די גמרא יעצט ווייטער, נידון ומצורעין, לאמיר זעהן וואס די הלכה איז ביי א נידוי, לאמיר זעהן וואס די הלכה איז ביי איינעם וואס איז א מצורע, נישט צו זאגן אז די צוויי הלכות זענען אייביג די זעלבע, נאר מען זעהט אלעס פון איין ברייתא לייגט עס די גמרא דא צוזאמען, און אויף דעם פרעגט די גמרא מנידון ומצורעין מה הן בתספורת, זיי מעגן זיך יא שערן צו נישט, איז אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, כ'האב א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר, מנידון ומצורעין אסורין לספר לכבס. זיי קענען זיך נישט גיין שערן, זיי קענען נישט וואשן די קליידער, און פאר דעם פרעגסטו מיר וואס די הלכה איז, כ'האב דא א קלארע ברייתא וואס זאגט וואס די הלכה איז. יעצט אז מען רעדט שוין פון א מענטש וואס איז אין א נידוי, זאגט די גמרא מנודה שמת, א מענטש וואס איז געבליבן אין א מצב פון נידוי, וואס הייסט ער האט מבזה געווען חכמים, האט נישט געפאלגט א פסק פון חכמים, ער האט נישט געפאלגט די הלכה וואס חכמים לייגן אוועק, לייגט מען אריין אזא מענטש אין א נידוי. יעצט נארמאל קען ער זיך גיין איבערבעטן, קען זיך גיין מפייס זיין, און דורך דעם נעמט מען אוועק דעם נידוי. למעשה דער מענטש האט קיינמאל זיך נישט איבערגעבעטן, און ער איז געשטארבן בשעת זיין א נידוי. איז אויף דעם די הלכה איז, בית דין סוקלין את ארונו. מען גייט אים פארשעמען, און סוקלין את ארונו. וואס מיינט דאס? איז רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, לא שיעמידו עליו גל אבנים כגלו של עכן, דאס מיינט נישט אז מען שטעלט אוועק אזעלכע שטיינער ביים קבר דארטן ווי מען האט אוועק געשטעלט אין די צייטן פון עכן. עכן איז געווען איינער וואס אין די צייטן פון יהושע איז געווען דארטן מלחמה מיט יריחו, איז האט מען געמאכט א תקנה דארטן אז די גאנצע שלל וואס מען גייט ארויסנעמען פון יריחו, ס'איז אלעס מוקדש קיינער קען נישט הנאה האבן דערפון. און למעשה איז געגאנגען איינער עכן און ער האט יא הנאה געהאט דערפון. און מ'האט עס ערשט אויסגעטראפן שפעטער וואס מ'האט פארלוירן א צווייטע מלחמה, און דער אייבערשטער האט מגלה געווען זאלסטו וויסן דאס איז אלעס וועגן עכן. האט מען גענומען דעם עכן, מ'האט אים סוקל געווען, און ביי זיין קבר האט מען געלייגט אזא גאנצע הויפן פול מיט שטיינער. און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, א מענטש וואס איז געשטארבן אין זיין נידוי, מיינט נישט אז מ'טוט אזא זאך צו אים, אלא בית דין שולחין ומניחין אבן גדולה על ארונו, בית דין שיקן מיט א שליח א שטיין און מען לייגט עס ארויף אויף זיין ארון, דאס הייסט בית דין אליינס גייט נישט געבן דעם כבוד אז זיי אליינס גייען און קומען צו די לוויה, אוודאי נישט, נאר מען שיקט עס מיט א שליח מען לייגט ארויף א שטיין דארטן, ללמדך, יעדער איינער וואס קוקט צו און זאל פארשטיין, שכל המתנדה ומת בנידויו, בית דין סוקלין את ארונו. אז יעדער איינער זאל פארשטיין וואס געשעט מיט אזא סארט מענטש, און ווען עס אנקומען צו אזא סארט מצב צו דיך, טראכט דיך גוט איבער ווי דו גייסט דיך אויפפירן, זאלסט נישט צוענדיגן זיין לעבן אזוי ווי יענער. זאגט די גמרא ווייטער, לאמיר רעדן נאך א זאך, עטיפת הראש. די הלכה איז, מען דארף זיך גיין איינוויקלן דעם קאפ מיט אזא ליילעך, וואס די ליילעך גייט ארויף ביז צו די ליפן. און די הלכה איז, די שאלה איז, ווער דארף דאס יא מאכן, ווער דארף דאס נישט מאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אבל חייב בעטיפת הראש, א מענטש וואס איז אין א מצב פון אבילות, דארף ארום גיין אזוי מיט עטיפת הראש, ווי ווייס איך דאס? זאגט ער אזוי, מדקאמר ליה רחמנא ליחזקאל, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יחזקאל, איך וויל דיך נוצן אלס שליח צו כלל ישראל, און איך וויל ווייזן פאר כלל ישראל וואס דאס מיינט מען גייט יעצט פארלירן באלד א בית המקדש, כלל ישראל פירט זיך נישט אויף ריכטיג, וואס איך גיי טון איך גיי ברענגען א מגיפה, און דיין ווייב וועט פלוצלינג שטארבן. און דער פסוק זאגט אונז דארטן, הנהג דום מתים, דו זאלסט פשוט זיך האלטן זייער שטיל, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט אביסל מער פרטים, מענטשן זאלן כאפן דו ביסט אין א מצב פון אבילות, אבער זאלסטו וויסן דו גייסט גארנישט מאכן קיין שום דיני אבילות גייסט נישט מאכן, פארך חבוש עליך, דו גייסט גיין מיט דיינע תפילין, גייסט גיין מיט דיינע נארמאלע שיך, דו גייסט נישט ולא תעטה על שפם. דאס זאגט די פסוק דא, ולא תעטה על שפם, דו גייסט דיך נישט איינהיילן, דו גייסט נישט מאכן די עטיפת הראש, פארוואס ווייל איך וויל ווייזן כלל ישראל, ס'גייט קומען א חורבן, ס'וועט זיין אזוי סאך טויטע, ס'וועט זיין יעדער איינער וועט זיין אין א מצב פון אבילות, ס'וועט נישט זיין ווער דיך קומען מנחם זיין, ס'וועט זיין אזא שרעקליכע זאך אז יא, יעדער האט פארלוירן מענטשן, מ'וועט אפילו נישט קענען אדורכגיין אלע דיני אבילות. און אויף דעם זעה איך ווי דער אייבערשטער זאגט צו אים ולא תעטה על שפם, דו זאלסט דיך נישט איינהיילן, דו זאלסט נישט ארויפלייגן אן עטיפת הראש, מכלל דכולי עלמא מיחייב, זעה איך אבער אז יעדער איינער איז עס יא מחיוב צו גיין מאכן. מנודה מהו בעטיפת הראש, וואס מיט א מענטש וואס איז אין א נידוי, ער האט אויך די זעלבע דין דארף ער ארומגיין מיט אזא עטיפת הראש צו נישט? אמר רב יוסף זאגט רב יוסף, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ברייתא, מ'האט געלערנט די ברייתא אין תענית, דארטן רעדט מען נאכדעם וואס מ'איז שוין אדורכגעגאנגען די אלע דרייצן תעניתים, מ'האט געפאסט אויף רעגן, דריי, דריי מיט זיבן, ס'האט גארנישט געהאלפן, און נאך אלץ קומט נישט קיין רעגן. איז נאכדעם וואס שטייט אין די ברייתא, והם מתעטפים, זיי נעמען זיך ארום מיט די עטיפת הראש, ויושבים זיי זיצן דארטן כמנודין, אזוי ווי איינער וואס איז א נידוי, וכאבלים, אזוי ווי איינער וואס איז אין אבילות, עד שירחמו עליהם מן השמים. זעה איך דאך זייער קלאר דארטן, אז נישט נאר דער אבל ער זיצט אין אזא סארט מצב, נאר דער מענטש וואס זיצט אין א נידוי זיצט אויך אזוי. און פון דעם האסטו געהאט א שאלה, דער נידוי האט א דין פון עטיפת הראש צו נישט, זעהסטו קלאר פון דער ברייתא אז יא. אמר ליה אביי, זאגט אביי צו זיין רבי'ן רב יוסף, דילמא קען זיין, פון דארט נישט קיין ראיה, ווייל מנודה לשמים שאני דחמור. דארטן זעהסט דאך דער אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל, ענק האבן געפאסט, מען האט געמאכט תשובה, מען האט געדאווענט, מען איז ארויסגעקומען בכור ושעיר, גארנישט האט נישט געהאלפן, די רעגן איז נישט געקומען. דאס הייסט כאילו דער אייבערשטער כביכול שטופט אפ, דער אייבערשטער זאגט ביסט אין א נידוי איך בין נישט אינטערעסירט אין דיך. עס קען זיין דווקא אזא הארבע נידוי, אזא חמור'דיגע זאך, דעמאלס דארף א נידוי האבן עטיפת הראש אזוי ווי אבל, אבער סתם ווען בית דין לייגט איינעם אריין, חכמים לייגן אריין אין א נידוי א מענטש, קען זיין פון דארטן ברענגען א ראיה אז יעדער מענטש וואס ליגט אין א נידוי דארף האבן עטיפת הראש, פון דארטן קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. גייט די גמרא ווייטער מצורע מהו בעטיפת הראש, וואס איז די הלכה ביי מצורע? האט ער א דין פון עטיפת הראש? און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, ס'איז א קלארע פסוק, ועל שפם יעטה ראש, שטייט דארטן ביי די מצורע, על שפם יעטה ראש, זעה איך זייער קלאר אז אוודאי ער דארף זיך איינהיילן אזא עטיפת הראש, מכלל שחייב בעטיפת הראש שמע מינה. אויף דעם דארף איך נישט האבן קיין ברייתות, דארף נישט ברענגען קיין ראיה, ס'איז א קלארע פסוק, און אוודאי דארף ער גיין זיצן אזוי איינגעהיילט מיט אן עטיפת הראש. לאמיר רעדן פון נאך א חלק. וואס איז מיט לייגן תפילין? און אויף דעם זאגט די גמרא, אבל אסור להניח תפילין. א מענטש וואס איז אין אבילות טאר נישט לייגן קיין תפילין, היינט ווערט גע'פסק'נט די ערשטן טאג, דעמאלטס קען מען נישט לייגן קיין תפילין, מדקאמר ליה רחמנא ליחזקאל, וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יחזקאל, פארך חבוש עליך, דיך, ווייטער דיר וויל איך נישט זאלסט דיך גיין פירן מיט דיני אבילות, איז פאר דעם פארך חבוש עליך, דיין פאר, דיין שיינקייט, דיינע תפילות, דאס זאלסטו יא לייגן אויף דיך. מכלל זע איך, די פאקט וואס דער אייבערשטער זאגט דו זאלסט יא טראגן תפילין, מכלל דכולי עלמא אסור, דווקא ער האט געמעגט, דווקא ביי אים געווען א ציווי אז ער זאל, צו ווייזן אז איך, אפילו איך בין אין א מצב פון אבילות, ער האט יעצט פארלוירן זיין פרוי, אבער ניין, ער גייט נישט מאכן קיין דיני אבילות, זע איך אבער יעדער איינער מכלל דכולי עלמא אסור, פאר נארמאלע אבל איז דאס אסור, ער איז אין א מצב פון ביטערקייט, א מצב פון טרויעריגקייט, ס'איז א סתירה מיט תפילין, תפילין זענען פאר די שיינקייט, די שיין פון כלל ישראל קומט ארויס, גייסט עס מאכן מיט אזא סארט מצב, קען איך עס נישט מאכן, און פארדעם זאלסטו וויסן מכלל דכולי עלמא אסור. מנודה מהו בתפילין, א מענטש וואס מ'האט אריינגעלייגט אין א נידוי וואס איז די הלכה ביי אים? אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, איך האב נישט עפעס א פלאץ וואס איך קען דיר ברענגען א ראיה דערפאר. מצורע מהו בתפילין, וואס איז די הלכה מיט א מצורע? ער זיצט אינדערויסן משלש מחנות, בדד ישב, די הלכה מיט אים, ער לייגט יא תפילין, לייגט נישט תפילין, און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע. אין פסוק שטייט והצרוע, ס'איז נישט דערמאנט דער פסוק דף י"ד עמוד ב' גאנץ אונטן, שטייט די איבעריגע ווארט והצרוע, און פון דעם ווייס איך לרבות כהן גדול, אז ער קען אויך ווערן א מצורע. בגדיו יהיו פרומים, די פסוק ווייטער זאגט אונז דארטן בגדיו יהיו פרומים, שיהיו מקורעים, פשוט, די הלכה איז, אז די מצורע וואס זיצט דארטן זיצט נישט מיט קיין שיינע קליידער, ער זיצט מיט צוריסענע קליידער זיצט ער דארט אינדרויסן. יעצט די שאלה איז, ווייטער זאגט מיר די תורה וראשו יהיה פרוע, וואס מיינט די ווערטער וראשו יהיה פרוע? און אויף דעם טייטשט די ערשטע שיטה, אין פריעה אלא גידול שער, ס'מיינט, לאזן וואקסן די האר. דברי רב לעזער, אזוי זאגט רב לעזער, די הלכה פון די מצורע איז, דארף זיצן אינדרויסן, צוריסן די קליידער, און אויך לאזן וואקסן די האר. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, נאמרה הוויה בראש, ונאמרה הוויה בבגד. אין פסוק שטייט דארטן הוויה סיי ביי די בגדים און סיי ביי די ראש, ווי די פסוק זאגט אונז, והצרוע אשר בו הנגע, בגדיו יהיו פרומים, וראשו יהיה פרוע. שטייט צוויי מאל דאס ווארט הוויה, און פאר דעם מאך איך א היקש, מה הוויה האמורה בבגד דבר שחוץ מגופו, אזוי ווי ביי די הוויה, בגדיו יהיו פרומים, דאס הייסט די הלכה מוז זיין אויף א external זאך, אויף זיינע קליידער, דאס מוז זיין פרומים, נישט אויפן גוף אליינס, עפעס א external זאך פון אים. אזוי אויך זאלסטו וויסן, אף הוויה בראש דבר שחוץ מגופו, און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'מיינט נישט די האר, די האר איז א חלק פונעם גוף, נישט אויף דעם זאגט די תורה וראשו יהיה פרוע, עס מוז זיין א external זאך. אלא מאי וואס מיינט עס? וויל ער אויסטייטשן מאי לאו אתפילין. לכאו' וואס רבי עקיבא מיינט איז אויף תפילין. זעהסטו זייער קלאר לפי שיטת רבי עקיבא אז א מצורע גייט נישט לייגן קיין תפילין. אמר רב פפא זאגט רב פפא ניין, פון דארט נישט קיין ראיה, ווייל אין הכי נמי ס'מיינט עפעס external זאך, קען זיין רבי עקיבא לגבי וואס ער האלט וואקסן די האר זאגט ער טאקע נישט דא, אנדערע וועלן זאגן אז ער איז זיך חולק אז אין הכי נמי ער מעג האבן האר געשניטן. נאר וואס אמר רב פפא דו ווילסט וויסן וואס דאס מיינט צו זאגן וראשו יהיה פרוע זאג איך דיר פשוט, אוכמתא וסודרא, גיי נישט מיט א שיינע הוט, גיי נישט מיט א שיינע סודר, אוודאי דארף זיצן אן עטיפת ראש, אבער נעם עפעס א אלטע שמאטע לייג אויפן קאפ, לייג עפעס א שיינע זויבערע סודר, גיי מיט א הוט, עפעס א חשוב'ע מלבוש, דאס זאגט די תורה זאלסטו וויסן, וראשו יהיה פרוע, אבער צו תפילין לייגן מעג איך יא צו מעג איך נישט, פון דארטן איז נישט קיין ראיה, און פאר דעם זאגט ער ווייטער עס איז נישט געווארן פארענטפערט צו ער מעג יא לייגן תפילין צו נישט. זאגט די גמרא ווייטער, וואס איז די הלכה מיט זיך גיין גריסן איינער מיטן צווייטן? אויף דעם זאגט די גמרא אבל אסור בשאילת שלום, א אבל די גאנצע ז' ימים פון די שבעה גריסט מען זיך נישט. דקאמר ליה רחמנא ליחזקאל, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יחזקאל, האנק דום, זיי שטיל, מענטשן זאלן כאפן דו ביסט אין א מצב פון אבילות. פון די אנדערע זייט מיט תפילין גייסטו, מיט א שיך גייסטו, מיט עטיפת הראש גייסטו נישט, ולחם אנשים לא תאכל, so ס'א סתירה, ביסט יא אבילות נישט? און פארקערט דאס ווילסטו דאך ארויסווייזן אז דו ביסט אין א מצב פון אבילות, ווי העט מען דאס כאפן ווייל האנק דום דו ביסט שטיל דו גריסט דיך נישט מיט מענטשן, דו רעדסט נישט מיט די מענטשן, און פאר דעם וועלן מענטשן נעמען צו פרעגן קשיות איין מינוט וואס טוט זיך דא, און פאר דעם וועלן זיי כאפן אה קוק וואס גייט זיין ווען די חורבן וועט דא קומען. אבער זעה איך פון דא אז שאילת שלום דאס איז אסור. פרעגט די גמרא יעצט מנודה בשאילת שלום, וואס איז די הלכה מיט איינער וואס איז א נידוי, ביי אים קען מען יא גריסן צו נישט? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, תא שמע, זיי האבן געלערנט א משנה, ווייטער א משנה אין תענית, נאכדעם וואס מען האט שוין געפאסט די אלע דרייצן תעניתים, מען האט שוין געבעטן פארן רעגן, איז נאך אלץ נישט אנגעקומען, שטייט דארטן אז ממעטין בסחורה, און אויך איינע פון די זאכן איז בשאילת שלום בין אדם לחבירו, כבני אדם הנזופין למקום, כאילו ווי די מענטש איז געווארן אוועקגעשטופט פונעם אייבערשטן. זעה איך זייער קלאר אז שאילת שלום איז אויך א פראבלעם, איז אויך נישט א זאך וואס מען טוט אין א מצב פון נידוי. זאגט די גמרא ווייטער אמר ליה אביי, זאגט אביי, נא, אפשר נישט קיין ראיה פון דארטן, דילמא מנודה לשמים שאני דחמור, זעלבע טענה ווי פריער, פריער געווען רב פפא יעצט זאגט אביי, עס איז נישט קיין ראיה פון דארטן, דארטן מנודה לשמים, די אייבערשטער ווייסט איך בין נישט אינטערעסירט, איך האב געדאווענט געבעטן, איך בין נישט אינטערעסירט שיקן קיין רעגן, איז פאר דעם אזא חמור'דיגע נידוי, פאר דעם איז דא א פראבלעם פון שאילת שלום. אבער נארמאלע נידוי אפשר נישט, און פון דעם פון דארטן קען מען נישט ברענגען קיין ראיה. פרעגט די גמרא מצורע מאי בשאילת שלום, וואס איז די הלכה ביי מצורע, דארטן איז יא דא דינים פון שאילת שלום, קען מען אים גריסן, קען מען רעדן מיט אים? און אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע ועל שפם יעטה, נעמט ער דעם פסוק ועל שפם יעטה, וואס אונז האבן שוין פריער עפעס געדרשנט דערפון, אז דא א דין פון עטיפת הראש ביי די מצורע, דרשנט יעצט פון דעם שיהיו שפתותיו מדובקות זו בזו, זיין ליפן זאלן זיין צוגעמאכט איינס אויפן צווייטן, שיהא כמנודה כאבל ואסור בשאילת שלום, שמע מינה זעה איך פון דארטן. און תוספות לייגט שוין צו, אדער וויבאלד די פסוק וואלט געדארפט זאגן ועל שפה יעטה נישט שפם, אדער סתם מ'קען ארויסלערנען צוויי זאכן פון איין זייט אויכעט, סיי אז מ'דארף נישט רעדן, און סיי די הלכה פון עטיפת הראש. פרעגט די גמרא ונפשוט מינה למנודה, אפשר פון דארטן, לערן עס פון דא אריבער צו מנודה. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב אחא משמיה דרב יוסף, מי קתני שאסור? דאס הייסט ווייל עס שטייט דאך קלאר דא שיהא כמנודה וכאבל, און אויב אזוי אז איך גלייך צו די מצורע צו מנודה כאבל לכאו' וואלט איך קענען פארענטפערן און זאגן ביי מנודה זעמיר נישט געווען אינגאנצן קלאר ברענג א ראיה פון דא. און אויף דעם זאגט ער ניין שטייט נישט קלאר אז מי קתני שאסור, שטייט נישט קלאר אז ס'איז אסור בשאילת שלום, שטייט נאר שיהא כמנודה וכאבל, קען זיין שיהא כמנודה וכאבל, אבער מילא אחי נייסע, ער טאר נישט וואשן די קליידער, ער טאר זיך נישט שערן, אבער ווער זאגט אז לגבי שאילת שלום דאס ווייס איך נישט, און פאר דעם זאגט די גמרא ואסור נמי שאילת שלום, קען זיין די מצורע, ער טאקע איז אסור בשאילת שלום, אבער צו גיין ברענגען א ראיה דא אויף נידוי, אויף דעם קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די גמרא נאך א דין, וואס איז די הלכה מיר גייען לערנען? איז אבל אסור בדברי תורה, די הלכה איז אז אבל איז אסור בדברי תורה, מדקאמר רחמנא ליחזקאל, ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט פאר יחזקאל, די פסוק זאגט אונז דאך, דום, דאס הייסט זיי שטיל, און דאס שטיל מיינט צו זאגן אפילו פון דברי תורה, און אויב אזוי זע איך פון דא, זאלסטו וויסן א אבל טאר נישט גיין לערנען. יעצט מנודה מאי בדברי תורה, וואס איז די הלכה מיט איינער וואס איז א נידה קען ער יא לערנען? אמר רב יוסף זאגט רב יוסף תא שמע, אונז האבן א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, מנודה, א מענטש וואס איז א נידה שונה, ער קען אויסלערנען פאר אנדערע מענטשן, ושונה לו, מען קען אויסלערנען פאר אים, נשכר, ער קען זיך פארדינגען צו אנדערע, ונשכרין לו, אנדערע קענען זיך פארדינגען צו אים, אבער מוחרם, א מענטש וואס איז אין א העכערע מדריגה, איז שוין א חרם, דאס מיינט א מענטש וואס איז שוין אדורכגעגאנגען צוויי cycles פון נידוי, און האט זיך נאך אלץ נישט צוגעשטעלט צו רבנן, האבן זיך אלץ נישט צוגעשטעלט וואס חכמים האבן געוואלט פון אים, לייגט מען אריין אין א חרם, אויף אזא סארט מענטש זאלסטו וויסן, לא שונה, ולא שונה לו, ער קען נישט אויסלערנען, מען לערנט נישט אים אויס תורה, לא נשכר, ער קען זיך נישט פארדינגען, ולא נשכרין לו, מען קען זיך נישט צו אים פארדינגען. אבל שונה לעצמו, פאר זיך אליינס וויל ער לערנען, דאס קען ער לערנען, שלא יפסיק את לימודו, זאל נישט פארלירן זיין לערנען, ער אליינס מעג פאר זיך פריוואט לערנען. ועושה לו חנות קטנה בשביל פרנסתו, ער קען זיך נישט פארדינגען, אנדערע קענען זיך נישט פארדינגען צו אים, ווי ער טאר לעבן, ער מאכט עפעס א קליינע געשעפטל, דורך דעם וועט ער האבן פרנסה בדוחק, ואמר רב, זביני מיא, איך וועל דיר געבן א משל, גיי פארקויפן וואסער, בפקדא דערבות, אין א פלאץ דארטן, אויפן מארקעט, זאלסטו גיין דארטן פארקויפן ביסל וואסער, שמע מינה. דאס הייסט מענטשן זאלן זיך פארדינגען פאר דיר, אדער דו זאלסט פארדינגען פאר מענטשן, דאס קען איך נישט טון. האסט א קליינע געשעפטל, מענטשן דארפן אביסל וואסער, basic needs וואס מענטשן דארפן האבן, וועלן מענטשן נאך אריינקומען צו דיך קויפן. אבער גיין האנדל זיין involved מיט די מענטשן, דאס קענסטו נישט זיין. אבער על כל פנים וואס איך זע דא אז תורה לערנען, דאס מעג ער. א מענטש איז נאר א נידוי, נישט נאר וואס ער מעג פאר זיך לערנען תורה, קען אויך לערנען אנדערע, אנדערע קענען לערנען מיט אים. און חרם, די סארט מצב, ווייטער תורה לערנען פאר זיך אליינס איז מותר, אנדערע זאלן לערנען מיט אים אדער ער מיט אנדערע, דאס איז אבער אסור. מצורע מאי בדברי תורה, וואס איז די הלכה ביי מצורע, מעג ער יא לערנען? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, אין פסוק שטייט והודעתם לבניך ולבני בניך, און די נעקסטע פסוק זאגט אונז יום אשר עמדת לפני ה' אלקיך בחורב. אז די תורה זאגט אונז והודעתם לבניך ולבני בניך, די חיוב צו גיין לערנען תורה, אויסלערנען תורה פאר די אנדערע, און ווייטער זאגט אונז די תורה נעקסטע פסוק יום אשר עמדת לפני ה' אלקיך בחורב, און אויף דעם זאגט ער אזוי, מה להלן, אזוי ווי דארטן, דאס הייסט יום אשר עמדת בחורב, די טאג וואס דו ביסט געשטאנען מתן תורה אין הר סיני, איז דאס אלעס געווען באימה, וביראה, ברתת ובזיע, מיט א גרויסע ציטערניש, קולות, וברקים, לפידים, וואס איז געווען דארטן די גאנצע מצב ביי מתן תורה, אזוי ווי דארט געווען אז מען האט געלערנט תורה מיט א מורא'דיגע ערנסטקייט, איז אף כאן דא אויכעט, ווען די תורה זאגט אונז והודעתם לבניך ולבני בניך, מוז מען קומען לערנען תורה מיט א ערנסטקייט. און פאר דעם זאגט ער מכאן אמרו פון דא לערן איך, הזבין והמצורעין ובעלי נידות, די אלע סארט מענטשן ער איז טמא אלס א זב אדער מצורע אדער האט בועל געווען א נידה, מותרין לקרות בתורה בנביאים וכתובים ולשנות במדרש בתלמוד בהלכות באגדות, זיי מעגן לערנען תורה, ווייל למעשה, דער מענטש וואס איז טמא, ער קען שוין נישט ווארטן זיין טומאה זאל אוועק גיין, ער איז אין א מורא'דיגע מצב, אין א ערנסטע מצב, וואס ער ווארט שוין ווען וועל איך ווערן טהור. דער בועל נידה האט א מורא'דיגע חרטה וואס ער האט דא געטון א טעות וואס ער האט דא פאלש געטון, איז ווייטער איז אין א ערנסטע מצב, אזא סארט מענטש קען לערנען. אבער בעלי קריין, אבער א מענטש וואס איז א בעל קרי, ס'הייסט ארויסקומט פון אים שכבת זרע לבטלה, אסורין, ווייל דאס קומט נאר פון קלות ראש. און א מענטש זאל גיין לערנען תורה אין א מצב פון קלות ראש, דאס טאר איך נישט. אבער שמע מינה זעה איך פון דא זייער קלאר אז א מענטש וואס איז א מצורע האט א מצוה און ער מעג גיין ווייטער לערנען תורה. נאך איין זאך, אבל אסור בתכבוסת, גיין וואשן קליידער איז א אבל אסור, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וישלח יואב תקוע. ער האט געשיקט דארט צו די שטאט תקוע, ויקח משם אישה חכמה, גענומען דארטן א קלוגע פרוי, ויאמר אליה געזאגט צו זי, התאבלי נא, גיי דיך מאכן כאילו ביסט אין א מצב פון אבילות, און דא קומט די עיקר ווערטער, ולבשי נא בגדי אבל, זאלסט אנציען די קליידער פון אבל, ס'הייסט שמוציגע קליידער, ולא תסוכי שמן, זיך נישט איינשמירן מיט שמן, והיית כאשה זה ימים רבים, מתאבלת על מת. דארט אין די מעשה איז געווען וואס אמנון האט בועל געווען זיין אייגענע שוועסטער תמר, געקומען אבשלום, אבשלום האט עס זייער שטארק געשטערט, און נאך צוויי יאר האט ער אים געהארגעט. און למעשה דער טאטע האט זייער נישט הנאה געהאט, דער טאטע דוד המלך האט זייער נישט הנאה געהאט דערפון, און האט געוואלט גיין הרג'נען אבשלום, איז אבשלום אנטלאפן פאר דריי יאר, און עס איז אריבערגעגאנגען א שטיק צייט, וואס דער טאטע האט זייער געגליסט צו זען זיין זון אבשלום, דוד המלך האט אים געוואלט זען, איז געווען דארטן דער שר צבא יואב, וואס איז געווען דער שר צבא פון דוד המלך, האט געוואלט עפעס מאכן די מצב זאל גיין אביסל שנעלער, אז דוד זאל טאקע רופן זיין זון אבשלום, האט ער געשיקט א פרוי אז זי זאל זיך אנטוען אזוי ווי א אלמנה, אזוי ווי א כאילו זי איז א מתאבלת, אזוי ווי זי איז אין א מצב פון אבילות, און זי זאל גיין צו דוד המלך און זאגן פאר דוד המלך, איך האב געהאט צוויי זינען, איין זון האט געהארגעט די אנדערע זון, און יעצט די משפחה וויל הרג'נען דעם לעבעדיגן זון אלס נקמה פאר דעם טויטן זון, און איך בעט דיך stop זיי, האלטסטו דען נישט אזא קינד, איך האב נאך איין קינד, כאטשיג לאמיך האבן די אנדערע זון, כאטשיג וואס ער האט טאקע געהארגעט זיין ברודער, אבער לאמיך כאטשיג האבן דעם איין קינד. און דוד המלך האט מסכים געווען מיט זי, אוודאי, כאטשיג דער וואס דו האסט זאלסטו האבן. האט זי געזאגט פאר דוד המלך, איז דאס נישט די זעלבע מצב ביי דיך? טאקע, דיין זון איז געווארן געהארגעט, אמנון איז געווארן געהארגעט דורך זיין ברודער אבשלום. ווילסטו דען נישט האבן דיין אבשלום אבער כאטשיג דאס וועסטו האבן? און טאקע דוד המלך האט אהיימגעברענגט זיין זון. און דורך דעם וואס אבער דער פסוק זאגט אונז, ולבשי נא בגדי אבל, זע איך זייער קלאר אז ס'איז דא שפעציעלע קליידער פאר די אבילות, דאס מיינט צו זאגן מ'וואשט נישט די קליידער און פארדעם דאס שמוציגע קליידער, און אזוי ווערט עס טאקע דערמאנט דא אינעם פסוק. ענדיגט די גמרא צו מנודה ומצורעין מה הן בתכבוסת, וואס מיט איינער וואס איז א נידה אדער מצורע, וואס איז דארטן די הלכה ביי זיי בתכבוסת קען זיי וואשן די קליידער? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע, די ברייתא וואס מ'האט שוין פריער געברענגט, מנודה ומצורעין אסורין לספר ולכבס, זיי קענען זיך נישט שערן, און אויך קענען נישט וואשן, שמע מינה זעה איך אז די דין איז נישט נאר ביי א מענטש וואס איז א אבל, נאר א נידה מיט א מצורע האבן די זעלבע הלכה אז זיי טארן נישט וואשן זייערע קליידער.